2010 чылда Асхыста Чиңіс паркында радиация сайларында ӱреен паза кизек чаалазығларда чуртастарын пир салған чааҷыларға паза істіндегі киректер министерствозының тоғынҷыларына хумартхы тас турғызылған. Пеер чыл сай 15 февральда чааҷы-интернационалистер кил парадырлар. Пу кӱнде Асхыс аймаанда Афганистандағы чааның 32 ветераны чуртапча. Ветераннардаңар федеральный закон хоостыра олар прайзы хазна полызиин алчалар, аймах льготаларнаң тузаланчалар. Кем 1 март 2005 чылға кире очередь, теске турғысхан чурталарға, оларға хазна уже полыс пирген. Аның соонаң кем турған, оларға анда закон хоостыра полызы чоғыл. Аннаңар амғы туста кӧбізі олар чир, тура пӱдірерге очередь, тес чох, алыбысчалар. Пу чылда совет войсколары Афганистаннаң сығарылғаннаң 30 чыл толча. Ол кирек тиксі хазнада алғым таныхталар. Хакас Республикада аны ідӧк турыстығ удурлирға тимненіс парча. Ағбанда тимір чол вокзалы алнындағы ачыхта улуғ чыылығ иртер. Анда халых пірігістері, муниципальный пӱдістернің делегациялары аралазары кӧрілче. Чуртастарын пир салған чааҷы-интернационалистерге турғызылған хумартхы тасха чахайахтар салалар. Наа ӧсчеткен тӧлні чир-суuna хынарға ӱгредерінде Афганистандағы чааның ветераннары уғаа чахсы кӧзідім. Амғы туста кӧп тоғыс апарылча школаларда. Анда мындағ кӱннерге уроктар апарылча, уроктар мужества тіп адалчалар олар. А паза хомай нимес салығ салылча сӧбірелерде. Пастағызын сӧбіре салча ол нимелерді. Анаң школа хосча аны, ниме итче. Но амғы туста таныхтирға кирек, ол кирек мағат апарылча хазнанаң. Ӱс Чул аалдағы школада пылтыр чааҷы-интернационалист, Хызыл Чылтыс орденінің кавалері Анатолий Бурнаковха хумартхы чарды турғызылған. Махачы-разведчик 1970 чылларда пу школада ӱгренген, аны тоосхан. Чир-суғҷылары аның чаа чолына чарыдылған кӧзідіг тимнееннер. Ол ох кӱн мылтых атарынҷа марығлар иртірілген. Анда Асхыс паза Таштып аймахтарынаң килген ӱгренҷілер араласханнар. Прай 50-ге чағын кізі полған. Марығлар амды чыл сай иртіріл турар. Пӱӱл 15 февральда олғаннар пазох чечен атыстарын кӧзідерлер. Олар чидіглерін чааҷы-интернационалист Анатолий Бурнаковтың хумартхызына паза совет чааҷылары Афганистаннаң сыхханнаң 30 чыл толчатханына чарыдарлар. Чиңісчілерге аарластығ пічіктер, медальлар паза ахчалығ сыйыхтар пирілер.